Бур ӝытэн, студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскомы валтӥсез бордысен. Быдэс Россилы кылымон чузъяськем Симониха гуртысь югдур но Кам вамен выж. Та юанъёсты эскериз туннэ Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Биология тодметэз нуись зоотехник. Та арозь таӵе учыръёс школаосын тросэн пумиськылӥзы, нош курон воштӥськиз. Табере нырысетӥ диплом вӧзы педагогикая ватсаса тодон-валан басьтоно на. Йӧскалык библиотека ёросъёсысь литературалы сӥзем нуналъёсты кутскиз. Ӵектосэз алнашъёс мытӥзы. Кылбурчиослэн, прозаикъёслэн, драматургъёслэн лыдзыя та ёрос шаерамы одӥгез узырез луэ. Александр Бречалов туннэ ужан нуналзэ ортчытӥз Сарапул ёросын. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Кам шур вамен выжен кылдэм югдурен тодматскиз, Сарапуллэн администрациеныз кенешон ортчытӥз но Симониха гуртэ вуылӥз. Симонихаысен матысь гуртозь куать иськем. Сюрес урод, нош тулыс тудвуэн воксё но ветлонтэм луэ. Туннэ Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь гуртоосын пумиськон вылысь КамАЗэн Симонихае вуиз. Мукет транспорт, тылпу кысӥсьёс но ӝог эмъюрттэт отчы пырыны уг ик быгато. Гуртоос Сарапулэ потон вылысь катерен, теплоходэн яке чугун сюрес транспортэн мыноно луо. Александр Бречалов пумиськылӥз калыкен но юанъёссылы валэктонъёс сётъяз. Оскытӥз, транспортэн ужпум сэрттэмын-пертчемын луоз. Нимысьтыз саклык тазалыкез утёнлы, ӝог эмъюрттэт сётонлы. Коллеги, кто отвечает за здравоохранение и за МЧС, уже, значит, определили, что на следующей неделе они приедут, поставят палатку МЧС и там будут принимать граждан. То есть медицинским мы таким текущим обслуживанием мы решим, по крайней мере, на следующей неделе определят, у кого там какие-то заболевания, есть проблемы. Я дал, значит, соответствующие указания, что нужно не дожидаться там вызова скорую, а если сложности, то госпитализировать или переселить сразу в Сарапул. Югдур капчи ӧвӧл, но сое одно ик быдэстоно. Ужез интыысьтыз вырӟытон понна котьку но ӵошен кивалтӥсьёсын но мерлыко огазеяськонъёсын, улосчиосын тыршоно. Совещаниын но вераськизы чиновникъёс, вот коньдон шуыса уг тырмы, соиз программа шедьтэ, но Александр Владимирович туж юн чурыт шуиз, что коньдон коньдонэн, но ведь адямиос-то уло, адямиос-то ведь ужало, отын уло, и соослы юрттыны кулэ, соослэн эмъюрттэт но ӧвӧл, полиция но отын ӧвӧл, вузы но ӧвӧл, номырзы но ӧвӧл. Ужкагазъёсъя Симонихаын 109 адями пусъемын, улӥсез нош 40 пала. Куд-ог юртъёссы, трос патеръем пулэсь лэсьтэм коркаос, куашкан калэ вуэмын ни, но улонлы ярантэмен лыдъясько. Югдурез тупатон вылысь Александр Бречалов юристъёсты гуртоосын рос-прос ужаны косӥз. Выль улонние выжон вылысь ужкагазъёсты дасяны мед юрттозы. Александр Бикузин, Марина Баль, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Озьы ик туннэ Александр Бречалов Кам шур вамен выж лэсьтонъя югдурен но тодматскиз. Кивалтӥсь пусйиз, ужъёс чаклам радзыя мыно. Подрядчик но, Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэсь но транспортъя министрлэсь но ужзэс быдэсъясьёс оскытӥзы, выжез лэсьтон дыраз йылпумъямын луоз. Туннэ юан кылдэ выж вылтӥ мынон-ветлон дун пумысен. Малпасько, матысь дыре ВТБ-лэн кивалтӥсеныз пумиськом но выльысь та ужпумез эскером, шуиз Александр Бречалов. 17-тӥ пӧсьтолэзе выжез усьтыны чакламын. Но со бадӟым ужлэн кутсконэз гинэ луоз. Выж калыклы но ӟеч луонлыкъёс мед кылдытоз, концессионер но ыштонъёстэк мед ужалоз. Туннэ ик ивортэмын вал, Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациеныз кивалтоз Сергей Смирнов. Та дырозь со ужаз Россия азьмуртлэн кун политикая управлениезлэн кивалтӥсезлэн воштӥсез луыса. Кыл кутӥз федерал ӧтчамен ужам понна. Тодады вайтом, азьвыл Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациеныз кивалтӥз Андрей Гальцин, бӧрысь сое воштӥз Сергей Бурнышев. Воштӥськонъёс луыны быгатозы Элькун парламентын но, куинь депутат мандаттэк кыльыны быгатоз. Со сярысь вераз йӧскалык политикая, кышкытлыклэсь утиськонъя но регламентъя ӧриен кивалтӥсь. Энвиль Касимов пусйиз, куинь депутат доходъёсыз сярысь декларацизэ дыраз ӧз сёты. Кагазъёсты южтолэзь пумозь кутӥзы. Нимъёс шараямын ӧй вал. Мийым декларациез сётон радлык тӥямын ӧй вал одӥг депутатэн но. Бадӟым тудвуозь арня. Чакламъёсъя, ву 15-тӥ оштолэзьысен тудӟыны быгатоз. Туннэ кышкытлыко учыръёсъя комиссилэн кенешоназ пусъемын вал, тудву азьвыл аръёслэсь бадӟым луыны кулэ ӧвӧл. Шугъяськонъёсты палэнтон вылысь бадӟым тыметъёсысь ву кулэстэмын. Сизьым ёросъёсын йӧэз пуштытъян ужъёс ортчытэмын. Но кытын ке йӧ люкаськиз ке, сыӵе интыосы взрывникъёс соку ик потыны дась, верамын вал туннэ. Эшшо пусъемын, Чупчиысь йӧ вуоно арняе вырӟыны быгатоз ини. Ортчем аръёсын ӵошатыса, со 4-6 нуналлы вазьгес. Но кивалтэтын оскыто, элькун тудвулы дась, соин шугъяськонъёс кылдыны кулэ ӧвӧл. Нош куазез эскерисьёс кӧснуналэ омыр 10 градусозь шуналоз, шуо. Арнянуналэ ини зорлэсь утиськоно луоз, зонтъёсты поттоно. Термометръёс озьы ик 10 градус котыр возьматозы. Шуныт куазьлы тол но юрттоз, со лымшор палась пельтоз. Педагогикалы дышетскымтэ ӧнерчиос школаын ужаны уг быгато. Туэ 1-тӥ толшорысен ужаны кутскизы педагог азе пуктӥськись ӧнер стандартъёс. Соос дышетӥсьёслэн тодон-валанъёссы но быгатонлыкъёссы азе чурытэсь куронъёс пукто. Уж кагазъёсъя дышетӥсьлэн одно ик нимысьтыз дышетскемез луыны кулэ. Мария Александрова ӝыны ар пала ини Можга ёросысь Горняк школаын биологиез нуэ. Дышетскемезъя со вылӥ тодон-валанэн зоотехник. Солэсь азьло возёсын ӧнерезъя ужаз, но Мариялэн дышетӥсь луэмез потӥз, учыр но тупаз, школаысь биологзы кошкиз. Малпай, что мон лучше дышето нылпиосты, яратӥсько раз нылпиосты. Соин ик мынӥ, юай, можно шуса озьы, монэ лэзизы, но табере раз али мынэ сыӵе, что штрафовать то, кудӥзлэн по специальности ӧвӧл, педагогическое образованиез ӧвӧл, соин ик мынӥ дышетскыны переподготовке. Дышетӥсь шуыса квалификаци басьтыны луэ Удмурт кун университетлэн Можгаысь ёзэтаз. Ӝыны аръем курсъёс пыр потыса, дышетӥсьын ужаны быгато гурт удысъя тодон-валан люкам муртъёс, экономистъёс, юристъёс, технической образованиен егитъёс. Та нылъёслэн нимысьтыз предметъя тодон-валанъёссы вань, нош дышетӥсь луыны квалификацизы ӧвӧл. Кинлэн сыӵе профильный, шуом, образованиез ӧвӧл, о ведь. Вот, соослы азьло луонлык вал физикаез но, химиез но, ну, мукет дышетон предметъёсты нуыны, нош али выль стандартъёсъя, выль законъя дышетӥсьлэн одно ик луыны кулэ психология яке педагогикая тодон-валанэз. Нимысьтыз курсъёсын педагогикаез, психологиез ортчем сяна, та нылъёслы дышетон методикаез но сёто. Со сяна, туэ педагогикаын кутӥськись выль амалъёслы дышето. Наша основная задача за такой короткий период сформировать такое представление, что просто сейчас преподавание, просто образование, обучение не производится, потому что должно быть проблемным обучение, мы должны быть как дирижёрами, а не как поставщики знаний. Это уже в прошлом. Сейчас мы должны познакомить с приёмами активного обучения. Ватонэз ӧвӧл, туэ гуртъёсысь школаосын уг тырмо дышетӥсьёс. Соин отчы мылокыдо куто вылӥ образованиен мукет ӧнерчиосты но. Озьы ужазы азьло но, ужало али но. Куронъёс гинэ мукетэсь луизы, школаын дышетыны быгато педагогъёс гинэ. Светлана Пикулева, Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Ӵошен террорлы пумит» нимам огъя Россия акция ортчоз Удмуртиын но. Со сӥземын Санкт-Петербургын луэм терактын быремъёслы. Соку улонысь кошкиз 14 мурт, 50-лэсь ятырез сӧсырмизы. Ижкарын ужрадэз ортчытэ афган ожысь сӧсырмыса бертэмъёслэн огазеяськонзы. Вань мылкыд карисьёсты возьмало шор площаде 11 часлы. Сьӧразы кутыны ӵекто Питер митонэн гожтэм кылъёсын кагазэз. Астус лэсьтыны но мерлыко вотэс бамъёсы интыяны. Туннэ Россиысь калык артистлы Анатолий Мамонтовлы 80 арес тырме. Та дано адямилэн нимыз люконтэм герӟаськемын «Италмас» ансамблен. Тодмо коллективлэн чеберлыко кивалтӥсез луыса, Анатолий Мамонтов 53 ар ӵоже ужаз. Солэн тыршеменыз удмурт ансамбль быдэс Совето Союзын но, солэн палэназ но тодмо луиз. Дано кивалтӥсьлэн юбилеезлы сӥзем ӝыт ортчоз солэн вордӥськем палъёсаз, Дэри черкогуртын. Концертын Анатолий Мамонтовлэсь азьвыл нокытын чузъяськымтэ аранжировкаоссы кылыны луоз. Озьы ик кузпалэныз Леонора Мамонтоваен пуктэм эктонъёсты адӟыны. Чакламъя, юбилей концертын выль проектлы кутскон сётэмын луоз. Вуоно арысен Дэри ёросын удмурт кырӟанъя конкурс радъяны чакламын. Отын вормисьёс Анатолий Мамонтов нимо преми басьтозы. Элькунысьтымы йӧскалык библиотека ёросъёсысь литературалы сӥзем нуналъёсты кутскиз. Ӵектосэз Алнаш ёрос мынӥз, со юнме шорысь ӧвӧл. Ас вакытаз Удмуртиысь калык писатель Семён Самсонов вераз: Алнаш музъем вылысь одӥг писпу но литератураен данъятэк ӧз кыльы дыр. Кылбурчиослэн, прозаикъёслэн, драматургъёслэн лыдзыя та ёрос шаерамы одӥгез узырез луэ. Алнашысь гожъясьёслы сӥзем ужрад ортчиз Ижкарысь Эшъяськон юртын. Тон, крезе, тодӥськод на, крезе, со секыт, вунонтэм гужемез. Чылкыт, сай синпамо ӵук куазе гудыри сайкатӥз музъеммес. Эшъяськон юртын чузъясько Алнаш ёросын вордскем гожъясьёслэн кылбуръёссы, прозаысьтызы люкетъёс. Шара лыдӟонъёс — йӧскалык библиотекалэн литературалы сӥзем проектэзлэн шор сюлмыз. Шаермылы тодмо нимъёсын ӵош ӝытэ люкаськемъёс тодматско выль авторъёсын но. Туннэ тани нырысьсэ, мон шуысал, туж умой чузъяськизы кылбуръёс. Кудъёссэ лыдӟеммы вал но, туннэ соос выль сямен чузъяськизы. Туннэ кылэм выль кылбуръёсты но. Вот мон но, шуомы, усьтӥ кӧня ке выль кылбуръёсты. Соин малпасько, та ужрад, малпамын, туж умой. Ёросъёсысь литературалы сӥзем нуналъёс — йӧскалык библиотекалэн трос арлы чаклам проектэз. Алнаш ёрос бордысь кутскон юнме малпамын ӧй вал. Ӵапак татысь тужгес трос гожъясьёсмы потэмын. Шаерамы сяна, тросэз соос быдэс дуннелы тодмо луизы. Ашальчи Оки, Николай Байтеряков, Геннадий Красильников, Пётр Чернов — та но мукет дано кылбурчиос, прозаикъёс, драматургъёс удмурт дуннеез мукет калыкъёс понна усьтӥзы. Но ӵектос ёросысь гожъясьёсты данъянэн гинэ герӟаськемын ӧвӧл. Со нырысь ик лыдӟисьёслы тунсыкъяськон мылкыд пыӵатон понна малпамын. Одӥгез сыӵе валтӥсь мугез — со именно лыдӟон борды кыскон. Малы ке шуоно, тани туннэ нуналлы, наверно, асьмелэн элькунын улӥсьёсмы тросэз уг тодо ни удмурт гожъяськисьёсты, егитъёсты, а со классикъёсты. И вот солы луыса ик ми пӧртэм вот ёрослэн литератураезлы сӥзьыса малпамы трос арлы кыстӥськись проект. Ӵектослэн эшшо одӥгез синмаськымон палыз — пӧртэм ёросъёсысь библиотекаосын ужасьёс видеоамал пыр лыдӟо Алнашысь авторъёслэсь кылбуръёссэс. Ӝытэз узырмытэм сяна, ыстэм ужъёс выль малпанлы инъет луизы — кылдытыны видеокылбуръёслэсь архив. Бӧрысь соосты библиотекаослэн ужазы но, школаосын но кутыны луоз. Алнаш литературалы сӥзем нуналъёс ужзэс азьланьтозы. Со улсын писательёсын, кылбурчиосын пумиськонъёс, шара лыдӟонъёс но егит авторъёсын тодматскон ӝытъёс чакламын. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Удмурт пиналлы удмурт выжыкыл» — таӵе нимо видеоконкурслы йылпумъянъёс лэсьтӥзы Табань клубын. Интернет вожвылъяськонэз ялӥз Удмурт нылкышно кенеш. Конкурслэн валтӥсь мугез — пиналлы выжыкыл веран сямен улӟытон. Соин валче удмурт кылэз будӥсь нылпиос пӧлын гажан мылкыд пыӵатон но анай кылэз семьяосын утён. Вожвылъяськонэ шаерысьтымы 10 семья пыриськиз. Усто выжыкыл лыдӟисез быръизы интернет пыр куара сётыса. Мон учки, со куара сётӥсьёс пӧлысь кинъёс соос, возьматэ ведь али интернет ваньзэ. И шумпотӥ, пӧртэм выжы калыкъёс но вань шуыса. Соослы тунсыко кылэз тодтэк но учкыны, мар, шуом, со, мар соос лыдӟо, ма каро, тунсыкъяськонзы вань. Мыным тунсыко потӥз, трос егит адямиос та куара сётонэ пыриськизы шуыса. Малы ке шуоно, ведь милям валтӥсь малпанмы вал егит семьяос мед адӟон карозы тани та конкурсэ пыриськем семьяослэсь но пиналзылы удмурт семьяын удмурт кылын выжыкыл мед лыдӟозы шуыса. Пичи уж бордысен кутскыса, бадӟым гурезез берыктыны луоно, шуэ Надежда Степанова. Та конкурс но возьматӥз: выжыкыл пыр анай кылмы котькуд коркае, семьяе пырыны быгатоз. Ужрадын ӟечкылазы вожвылъяськонэ пыриськем Пичи Пурга, Можга, Сюмси ёросъёсысь но Ижкарысь семьяосты. Шаерамы улӥсьёс ӵуказе Бадӟым удмурт диктант гожтозы. Туэ текст инкуазен герӟаськемын. Соин валче умой луоз будос турын-куар, сяська, губи нимъёсты гожтонэз тодэ вайыны, верало ужрадэз ортчытӥсьёс. Сак луоно аффрикатаосты гожъяку но, буква вылэ пуктымтэ точкаос янгышен лыдъяськозы. Кызьы нуиськоз янгышъёсты чотан уж, валэктӥз Удмурт кун университетысь тодосчи Ольга Стрелкова. Одӥг аффриката кык кылын, куинь кылын со текстын пумиське. Куинь полаз но со аффрикатаез точкатэк гожтэм ке гожъяськись, со луоз одӥг янгыш, одӥг буква, одӥг правилолы тупась учыр. Со ӝужыт кыл вал но ӟардон кыл вал. Та кык пӧртэм аффрикатаос луо ни. Кыкез но точкаостэк гожтэмын ке, таиз луоз ини кык янгыш. Эшшо одӥг пол тодады вайтом: удмурт кылын шонер гожъяськемез эскериськом ӵуказе 15 часысен. Диктантлэн текстэз «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз чузъяськоз. Мар кулэ луоз та вакытэ, нуназелы 15 часлы, зӥбыны «Мынам Удмуртие» радио кнопкаез, озьы ик дасяны кагаздэс но ручкадэс но сак кылзыны «Мынам Удмуртие» радиоез. Кинлэн луонлыкез ӧвӧл приёмник пыр кылзыны, кылзыны быгатозы сайт пыр, сайтамы пырыса, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтаз. Ужъёсты кутон дыр туэ вакчиятэмын. Диктантъёсты кутозы 17-тӥ оштолэзёзь. Нош йылпумъянъёс тодмо луозы ини 3-тӥ куартолэзе. Тодады вайтом: диктантъёсты ыстоно Ижкар, Песочной урам, 9 номеро юрт адресъя яке электрон почта пыр ыстыны луэ: diktant2017@mail.ru адресъя. Туннэ православной калык Благовещениез, Инмар анайлы ӟеч ивор веранэз пусъе. Нош арнянуналэ эшшо одӥгез бадӟым Двунадесятый праздник — Иисус Христослэн Иерусалиме пыремез. Калыкын сое пучы арня шуо. Та нуналэ тросэз адямиос черке мыно, вӧсям пучы вайёсын улон интыоссэс шулдырто. Сям вашкала вакытысь вуэмын выль сӥзён вера. Иисус Христосэз Иерусалиме пырыкуз карын улӥсьёс пальма вайёсын пумиталлям. Асьме палан та писпу уг буды бере, сое тулыс вазь сайкась пучы воштэм. Туннэ понна та вал берпуметӥез ивортонмы. Шутэтскон нуналъёстэс пайдаен ортчытэ. Пумиськом вордӥськонэ ӵукна. Ӟеч луэ.